Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lung khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swn tulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabam 15, karian 26 khou rui kabam 16, karian 4. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Apu khou rui ai rui nangniw khou ndiu guang nimei nkhaloumeipu, Apu khou rui guangmei nchumhmei Bumaengh kiu guang pwkhou, kamei rui alam khou sa puni. Nangniw ni alam khou sa puni, kalam thu ai taanv thau rap khou rui nangniw hei adaeng khou bam guangmei nunc e. Nangniw lwmmei khou phay sui mak khang mi guay hei nangniw khou salou tuang e. Nangniw ta synagogue khou rui alay ganv puni. Kumna nangniw ta swluaimei hei Ravguangc khang katloumei siamruai ta e twna meic nunc rui ning nimei ganv guang puni. Kaniw rui mi kumna sw nimei hei kaniw ata ni, Apu ta ni thay makpui zaeng rui e. Ai rui nangniw khou mi hei saloumei lam hei thu, mi kumna sw nipui ganv nang kaniw khang guang pwkhou, ai rui nangniw khou saloumei hei nangniw ningtow khang e. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei chai kana guay thiu. Asei, sixth week of Easter tuang Monday tingmei khou hei nangniw guay ta Ravguangc tuang ramzian rui gulou bam diu khang changkhang rialou dat re. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziapmei nunc khou kadi kanaloumei lat tei salou dat re. Heikiu thu, kaniw panty khou hei nthiammei rui, akhatni lungtang khinmei rui, rairiumei rui guang puni. Mi ganv khou tei thow rui kaniw zaeng titalou nina cho? Thow rui kaniw ta khalou nina cho? Thow rui kaniw ta dingduang nina cho twmei tuang lam khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou salou kan tuang e. Aniu Pentecost Sunday Bumaengh Nthanmei kailoumei tingmik, ngaek nimei tingmik tei na guang the. Guang nimei nthaekc nei hei Ascension, Poubauhmei Jisu Khrista tingkauh khou kanmei tuang nthaekc nei hei ngaek puni the. Heikumna guang datmei tingchak 23 May bu khou aniu ruina Pentecost hei ngai puni the. Sei hei Poubauhmei Jisu Khrista na salou e, khaloumeipu guang puni. Khaloumeipu, Advocate, Counsellor, Helper, Bumaengh Nthanmei. Kamei rui nriatloumei Bumaengh Nthanmei tei kaziapmei nunc khou guanglou puni. Lwmloumei maansei kaguay khou guanglou puni. Heikum bi zaeng khou rui katuang kaipat, nriatloumei kaipat tei suai makna kaziapmei nunc khou guanglou puni. Heikum bi zaeng khou rui katuak katitmei tuang, khamnammei tuang, rairiumei tuang kaniw khou guang pw sini, ping mak khang, lwm tanmei khou bam khang. Tabui cho tiki Jisu Khrista ruina salou kanmei kaguay tei guang tang puni de. Heikumna Advocate twna samei hei Bumaengh Nthanmei ta Greekmei lat ruina Parakletos nsa e. Parakletos nsamei hei court khou bam puni do. Ganv khat ruina latzan nking khang tatmei ganv khou hei, ni latzan swmei ganv khou hei, bamduang bammei, dingduang bammei, sakhi swmei, khatni lasang khaloumei, ganv khat pu accusemei pu khang tei lasang khaloumeipu tei Advocate, Parakletos nsa e. Heikum bi zaeng khou ruina, thow cho aniu ta dingduanglou nimei, thow cho aniu ta khalou nimei, aniu rairiumei ta, khatni aniu panty khou tinduangmei ganv kan khou, thow cho aniu khou hei kaganv kathuicna khou dingduanglou nimei tu tei Bumaengh Nthanmei e. Bumaengh Nthanmei aniu khou bammei hei, aniu khang thu duan gay mang gay liangmei, rigunmei khou tanna bam nimei taudai kum tuang e. Heikum bi zaeng khou ruina, aniu khang counsellor, khaloumeipu guang bi kan khou hei, nchumhmei Bumaengh guang bi kan khou hei, pu khou rui guang nimei, hei tei ruina guangmei ganv khou hei Jisu Khrista ta aniu ni sakhi sw ngam puni. Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khou rigunmei khatni machwnmei tei tiilou da re sei hei. Aniu rana zaeng si bam bo, panty tuang lungc hei zauclouna, katuak katinmei ta, swn nangniamei ta, kham nammei ta zauclouna aniu zaeng si bo, lwmmei tang khin bo, nang rana bam si bo, swmgayloumei mak bo, khaloumeipu guang the. Khaloumeipu Bumaengh Nthanmei guang bam the. Thowkumhmei lwmmei kaguay khang thu Bumaengh Nthanmei rui ganv kathuicna khou katiu bam e. Heikummei zaeng khou rui na Bumaengh Nthanmei ta aniu machwnna katei hei cancel sw khou, salou o, zaylou o, katiulou o, nang hei alung khou bam e. Aniu ta duiluplou khou rui ni nang guang e, confirmation tiilou khou ni guanglou e. Heina ramh makmei nang rui kaganv kathuicna khou tiilou e. Bumaengh, kaipouc tuang Bumaengh Nthanmei tei ganv kathuicna khou aniu zaylou bam e. Tiki aniu tabui swna kakhwan tei chumei bam tuang cho? Kakhwan chumei bammei hei lwm makpui zaeng khou rui ni, Bumaengh Nthanmei rui na aniu panty khou bam e twmei tei lwm makpui zaeng khou rui ni, kummei thei aniu khou katuak katinmei rui taanv tinmei zaeng khou rui kakhwan chu mak tu ni. Kummei thei aniu mbaanv ta leilui langmei zaeng khou rui, mbaanv swna naipui zaeng khou rui na mei tuang cham tei Bumaengh Nthanmei rui katiu tei chu mak tu cho? Asei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui salou the. Apu khou rui guang nimei nchumhmei Bumaengh kiu nangniw khou guang puni the. Chamdanv tho, laa tho, nangniw panty tei tatlou puni, lwmmei tei tatlou puni twna salou e. Asei tuang palou reymei khou tei aniu kingpui kanv khou hei Lydia, Thyatira khou rui guangmei ntumeipui, phey haeng rimei, zuanmeipui, kamei rui na kaziap nunc daeng khou guang lana Paul rui samei guay tei kamei rui na laalou kan the. Bumaengh Nthanmei rui kalung laalou kan the. Bumaengh Nthanmei rui kalung laaloumei ganv khou neihlamei rui padikna kakai khunmei guayna duilup kan the. Kaipouc Jisu Khrista khou lwmlou kan the. Poubauhmei lat tei nkinglouna kalungning laalou the. Kummei zaeng khou rui na kamei rui na sa kan e, ai hei Poubauhmei khou lwmlou changpuimei di the twna nangniw rui laalou e thei, akai khou guang banglou o twna sa kan e. Sei hei neih khou Bumaengh Nthanmei le alung khou guang banglou o. Apumc hei nang tuang ravkai e, kummei zaeng khou rui apumc khou guang banglou o, alung khou guanglou o, akai khou guanglou o, chuzaenghmei tiilou o, katuak katinmei guay laganlou o, atang khalou o twna khou ninglou bammei kaguay khou Bumaengh Nthanmei, Counsellor, Advocate, Helper, kamei rui na aniu guay tei hei khalou diu khatni Jisu Khrista tuang sakhi swdiumei swdiu khang kamei rui ganclou zaylou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.